al cjapà la peraule e al disè: Joi, se si podès pesâ la mê disperazion e si metès su la staderie la mê disgracie, e pesarès sigûr di plui dal savalon dal mâr. Par chel o dîs ancje ce che no varès di dî. Sì, lis frecis dal Onipotent lis sint a forâmi. Il gno spirt al supe il lôr velen, e spavents di Diu si frontin cuintri di me. Ronial forsit il mus salvadi denant de jerbe, o mungulial il bo denant dal fen? Si mangial forsit une mangjative lamie e cence sâl, o ce gustesal intal blanc dal ûf? Ce che jo no volevi nancje tocjâ, cumò al è il gno mangjâ e mi ingomee. Joi, podessial capitâmi ce che o brami, e Diu mi dessial propit ce che o speri. Se Diu si decidès di sfracaiâmi, di slungjâ la sô man e di copâmi, par me al sarès un confuart e o gjoldarès, ancje te disperazion plui crude, par no vê rineât i decrets dal Sant. Cuale ese la mê fuarce par podê tignî dûr? O cuale ese la mê fin par prolungjâ la mê vite? La mê fuarce ese forsit chê des pieris, e la mê cjar ese forsit di bronç? No esal forsit vêr che no cjati in me dulà poiâmi e che mi è stât impedît ogni jutori? L'om sfinît al à dirit al bon cûr dal so prossim, ancje se al ves bandonât il timôr dal Onipotent. I miei fradis mi àn tradît come un riu, come il jet di chei rius che a sparissin. A jerin plens cuant che si disglacjave, cuant che sore di lôr si disfave la nêf, ma te stagjon dal sud a van in nuie e cu l'arsetât a sparissin dai lôr jets. Lis carovanis a van fûr di piste e van indenant tal desert e li si pierdin. Lis carovanis di Teme ju tegnin di voli, lis filis di Sabe a stan fidadis sui rius, però a restin delududis de lôr sperance e cuant che a rivin a restin malapaiadis. Po ben, cussì o seis cumò vuatris par me. O viodeis che o fâs riviel, o veis pôre. Us aio forsit dit: daimi alc? O cu la vuestre robe faseimi un regâl? O liberaimi des mans dal nemì? O sfrancjaimi des grifis dai violents? Insegnaimi e jo starai cidin. Faseimi cognossi là che o ai sbaliât. Saressino une ofese lis peraulis justis? Ma ce provaiso cui vuestris resonaments? Crodeiso forsit di cuintribati peraulis o un discors che un disperât al à fat pal aiar? O saressis bogns parfin di tirâ bruscet un vuarfin e di meti a l'aste il vuestri amì? E cumò degnaitsi di voltâsi de mê bande, sigûr, su la muse, no us disarai bausiis, tornait a resonâ, par plasê, no stait a fâmi injustizie. Tornait a rifleti, e je in zûc la mê nocence. Ese forsit inicuitât sui miei lavris? O il sil de bocje no sintial plui lis disgraciis? L'om no frontial forsit une lote dure su la tiere e i siei dîs no sono come chei di un mercenari? Come il sclâf che al suspire l'ombrene e come il mercenari che al spiete la sô pae, cussì o ai vût dal distin mês di ilusion e gnots di tribulazion mi son stadis dadis. Se mi distiri, o pensi, cuant podaraio jevâ? Ma la gnot no finìs plui, e o soi sfracaiât des poris fin tal albe. La mê cjare e je cuvierzude di viers e di grusis. La mê piel si ingrispe e si disfâs. I miei dîs a àn corût plui svelts di une spolete e si son consumâts cence sperance. Visiti che la mê vite no je plui che une soflade, e i miei voi no viodaran mai plui il ben. Il voli di chel che al cjale no mi viodarà plui. I tiei voi a saran sore di me, ma jo o sarai sparît, come un nûl che si sfante e po al sparìs, cussì chel che al va jù in chel altri mont nol torne sù. Nol tornarà plui inte sô cjase e nol viodarà plui là che al jere a stâ. Par chel no tignarai plui la bocje sierade, o fevelarai de tribulazion dal gno spirt. Mi lamentarai, mi lamentarai tal marum dal gno cûr. Soio forsit il mâr, jo, o une besteate marine, che tu mi fasis tignî di voli di une vuardie? Cuant che o pensi che il gno stramaç mi solevarà e il gno jet al cidinarà i miei dolôrs, alore cui siums tu mi spaventis e tu mi glacis il sanc cu lis fantasimis. O varès miei jessi scjafoiât e murî, pluitost di vê chestis mês penis. O soi sfinît, no varai plui vite lungje, lassimi, parcè che i miei dîs a son une soflade. Ce isal mo l'om che tu fasis tant câs e tu metis in lui la tô atenzion, al pont di scrutinâlu ogni buinore e metilu a lis provis ogni moment? Parcè no le finissistu di spiâmi e no mi lassistu nancje gloti la salive? Se o ai pecjât, ce ti aio fat a ti, vuardean da l'om? Parcè mi âstu cjapât come un bersai e ti soi deventât cussì di pês? Parcè no perdonistu il gno pecjât e no butistu lontan la mê colpe? Tant plui che in curt o sarai distirât intal pulvin, tu mi cirarâs e jo no sarai altri. Alore al cjapà la peraule Bildad il Suchit e al disè: Fin cuant disarâstu robis dal gjenar e un aiar di burlaç sarano lis peraulis de tô bocje? Puedial Diu fâ lâ fûr di strade il judizi e l'Onipotent savoltâ la justizie? Se i tiei fîs a àn pecjât cuintri di lui, lui ju à bandonâts a la lôr tristerie. Se tu cirarâs Diu e tu prearâs l'Onipotent, se tu sês onest e just, sigûr che lui, di cumò, al veglarà sore di te e al tornarà a metiti te tô justizie. Ce che tu vevis prin al sarà pocje robe, a preference dal to avignî sflandorôs. Interpele mo lis gjenerazions passadis e met riflès su la esperience dai lôr vons. Di fat nô o sin di îr e no savìn nuie, stant che i nestris dîs su la tiere a son come une ombre. Ma lôr ti inscuelaran, ti informaran, tirant fûr lis peraulis dal lôr cûr. Cressial forsit il papîr fûr dal palût e il vin cjâr rivial a menâ cence aghe? Cuant che al è ancjemò in butul, no bon par taiâlu, si secje prime di ogni altre jerbe. Compagn al è il distin di chei che a dismentein Diu, e cussì e sparìs la sperance dal trist. La sô fiducie e je come un fîl, e une tele di rai la sô sigurece. Al cîr di poiâsi su la sô cjase, ma no ten, si grampe intor, ma no i rêç. Al è un arbul plen di vite in face dal soreli, e a plen zardin si slargjin i siei ramaçs. Lis sôs lidrîs si inturticin intai claps, a splore lis fressuris dai crets. Ma se si lu dislidrise dal so puest, chel lurinè no ti ai mai viodût, ve il distin de sô vite, intant che altris a butin fûr de tiere. Cjale mo, Diu nol bute vie l'om just e nol ten man ai delincuents. Al pò ancjemò colmâ di ridi la tô bocje e i tiei lavris di gjonde. Chei che ti odein a saran cuvierts di vergogne e la tende dai triscj e sparissarà.